Zaj no los kuj yog ib zaj uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Zaj no los kuj yog tau los ntawm ib tug txiv ntxawm lub npe hu Txooj Sawm no thiab. Yog li ntawd kuv kuj yuav muab zaj no tham mus li ib nyuag pliag tom ntej no rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem, daws lub caij nyoog los yog laug lub sij hawm, kom lub hnub lub hmo ho tsis txhob ntev ntev rau peb sawv daws thiab. Es zaj no los kuj yog ib zaj neej neeg uas yeej muaj tseeb thiab yeej nyob rau yav ntuj qub qab uas tus txiv ntxawm Txooj Sawm ntawd nws yeej pom kiag ntawm qhov muag thiab yeej tau hnov luag tej tham ua ncha nrhi. Es yeej yog ib zaj uas muaj tseeb kawg nkaus. Ces yog li ntawd ces nws thiaj li tham tias nyob rau thaum thaj tsam xyov lub caij nyoog mas ntev lawm tab sis mas tuav tsis tau lawm, tab sis mas ntshe yuav yog li ntawm xyoo 70 tawm thaum ntawd lawm ntag. Ces txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Neeb, ho muaj ib tug tub mas lub npe mas hu ua Npis no. Ces nyob li ntawm Npis thiab Neeb nkawd no mas nkawd yeej tsis yog nkauj nraug uas yuav tham kom sib sib hlub thiab sib sib nco. Tab sis mas nyob li ntawm Neeb ces Neeb kuj yog ib tug ntxhais uas hais kiag lo lus hais tias zoo li kuj pheej tsis tshua xaiv txiv neej heev thiab. Thiab tsis tas li ntawd los leej twg mus tham los zoo li hais txog txoj kev nkauj nraug thiab hais txog txoj kev hlub ces zoo li Neeb cia li pheej lam muab ua raug dig rau luag tej li. Zoo li lub cev nkauj xwb los cia li lam muab swb rau luag tej li. Ces yog li ntawd ces tsis paub hais tias tus ntxhais lub npe hu Neeb no mas tsis paub tias xyov nws twb yeej nrog nws pes tsawg tus hluas nraug pw dhau los lawm. Ces yog li ntawd ces nyob li lub sij hawm thaum uas Npis ho mus tham ncaj Neeb ntawd no ces Npis txawm mus nrog Neeb tham tham tau li ob peb nyuag hmo ntawd. Ces tej zaum txoj kev sib hlub ntawm nkauj nraug ces tej zaum nkawd yeej muab pub koj koj yeej muab pub kuv lawm. Ces ub tau tsis ntev tom qab no, ces thaum ntawd ces Npis yeej muaj Npis ib tug hluas nkauj zoo lawm no na. Ces dhau mus li ntawd ces tau tsis ntev tom qab no ces xyov tus ntxhais lub npe hu Neeb ntawd xyov nws txawm muaj leej twg ib tug me nyuam rau hauv plab lawm lauj. Tab sis hu li ntawm nws tej hluas nraug yav tag dhau los ces luag yeej tsis tuaj tham li, rau qhov luag yeej paub lawm hais tias tus ntxhais no mas yooj yooj yim, es leej twg tuaj los tau tuaj nrog pw tag nrho li. Ces yog li no ces lawv ib co hluas nraug ces lawv kuj tsis tuaj lawm ces tom qab ntawd ces ua cas Npis rov qab mus tham dua ib zaug ntxiv. Ces Neeb cia li hais rau Npis tias, Ub Neeb, koj tuaj nrog kuv nyob nyob tau ob peb hmo thiab tsis tas li ntawd los kuv lub cev los kuv kuj muab rau koj lawm, es tam sim no mas zoo li yog kuv muaj koj ib tug me nyuam rau hauv plab lawm na, saib koj yuav hais li cas lauj? Ces Neeb yeej paub lawm hais tias, Ab, raws li kuv paub mas ib tsam ho tsis yog kuv li ne. Kuv xav hais tias nyob li ntawm koj tej zaum yuav muaj coob leej coob tus uas nws tuaj nrog koj pw yav tag dhau los lawm, mas tsis paub tias tus me nyuam no xyov yog leej twg tus. Es koj hais li koj los tej zaum kuv yuav tsis lees hais tias yog kuv li na. No ces ub thaum no ces Neeb thiaj li hais rau Npis hais tias, Tsuas yog muaj koj tib leeg xwb na, muaj koj tib leeg thiaj tuaj nrog kuv nyob nrog kuv tham xwb. Tab sis lub sij hawm twb tau tsis tau ntev heev lawm, nyuam qhuav tau ib lub hlis ntau ob lub hlis xwb, ua li cas Neeb plab me nyuam txawm siv loj tsawv tsawv uas twb muaj thaj tsam li ob hlis los yog peb hlis kiag lawm thiab ntag lauj. Ces thiaj li ua rau Neeb tsis kam hais tias yog lwm tus li li. Neeb thiaj hais tias yog li cas los Npis li xwb, kom Npis cia li yuav Neeb xwb xwb li, yog tsis yuav yog niam txiv tseem paub thiab ces yeej yuav tsum raug lus los yeej yuav tsum ntsib qhov tsis zoo xwb. Ces thaum no ces Npis kuj tsis pom qab ua tau li cas, Npis kuj ntshai thiab lauj. Ces Npis cia li yaum Npis ib co phooj ywg ces lawv cia li mus zij Npis tus hluas nkauj tshiab uas Npis nyuam qhuav tham tshiab ntawd rau Npis lawm no na. Ces mus tham tau tus hluas nkauj ntawd ces thiaj li mus zij los ua poj niam lawm ces tseg tau ntev loo ces tsis pom Npis rov qab mus ntsib Neeb tsis mus saib Neeb li lawm ces ub tom qab no ces Neeb mam paub hais tias Npis twb yuav poj niam tau ib lub tog hli lawm no lauj. Ces thaum no ces nws yeej tham coob coob tus tab sis nws tsis pom qab yuav tom tus twg ces nws yuav tom Npis ua tus kawg xwb. Ces thaum no ces Npis tsis tuaj lawm thiab ces tau tsis ntev ces lub plab me nyuam ces loj tuaj lauj. Ces nkees nkees ces mus ua noj ua haus los nkees nkees ces tsam no ces niam thiab txiv paub lawm thiab lauj. Ces niam thiab txiv thiaj nug tias, ua li ntawd koj plab me nyuam no yog leej twg li? Es koj cov hluas nraug ne, ho yog leej twg li, cov uas tuaj nrog koj nyob nrog koj tham na? Ces thaum no ces Neeb thiaj li hais tias, kuv cov hluas nraug ces yog uas nim no Npis. No ces thaum no ces lawv thiaj li tso xov tuaj mus rau Npis hais tias kom, tab sis mas nyob li ntawm uas Neeb niam thiab Neeb txiv mas yeej paub tias Npis yuav poj niam lawm no na. Tab sis mas thaum hais tias ho yog Npis tus me nyuam no ces lawv thiaj li tso xov tuaj mus rau uas Npis cov kwv tij hais tias nyob rau yav nram ntej ntawd es Npis tau tuaj ua nkauj nraug nrog Neeb, ua rau Neeb muaj me nyuam lawm, es seb lawv cov kwv tij lawv ho yuav hais li cas. Tsam no Npis yuav poj niam lawm, tab sis mas seb kawg li cas los kom los coj lawv tus ntxhais ntawd coj los ua niam yau. Ho yog txawm tsis coj ua niam yau los kom yuav tsum tau kho lawv tus ntxhais. Ces ub, tsam no ces Npis lawv cov kwv tij lawv thiaj li sib sab laj thiab lawv thiaj li sib tham tias, ub, ua cas koj mus nrog tus ntxhais no pw es muaj me nyuam lawm no lauj? Ces Npis thiaj li tau hais rau lawv tias, raws li kuv paub mas Neeb yeej muaj coob coob tus hluas nraug yav tag dhau los lawm. Tab sis mas tom qab ntawd Neeb cov hluas nraug tsis tuaj lawm mas tsis paub tias tus me nyuam ntawd yog puas yog kuv tus los tsis yog. Tej zaum ntshe yuav tsis yog kuv tus, rau qhov lub sij hawm nyuam qhuav tsis ntev no xwb, ua li cas nws plab me nyuam txawm siv loj ua luaj. Yog tias yog kuv li no tej zaum nyuam qhuav muaj xwb pob. Ua cas tam sim no plab me nyuam twb ho pom pom twb muaj 4 hlis 5 hlis no lawm. No ces ub, thaum no ces lawv cov kwv tij kuj hais tias, txawm yog thiab tsis yog los koj yog ib tug tau mus nrog nws nyob, tau mus nrog nws ua niam txiv lawm, nrog nws pw ua niam txiv ua ke lawm ces tsam no koj nws tos koj lawm ces tej zaum li cas los yeej nyuaj na. Tab sis cia ua li no no mas, yog tias yog koj twb ho yuav nyab lawm no ces sib khoob khuab tso seb sib tham sib sab laj, seb yuav ua li cas. Ces thaum no ces Npis txiv thiaj li hais tias, ua li ntawd ces kawg kho lawm xwb. No ces thaum no ces lawv thiaj li mus kho tus ntxhais uas lub npe hu Neeb no na, lawv thiaj muab ib co nyiaj coj mus kho neej kho tsav, thiab thiaj li muab ib tug npua coj mus, nim no ua ib rooj mov es kho lawv tus ntxhais ntawd no na. Ces tau tsis ntev tom qab no ces ub, plab me nyuam ces loj zuj zus tuaj lauj, ces pom pom tas kev nkaus li. Ces ub, tsam no ces nws xav zoj hais tias ua li cas muaj ib plab me nyuam los tsis muaj tus txiv, ntshe niam thiab txiv yuav tsis kam yus yug rau hauv vaj hauv tsev, ces ntshe yuav tau nyob nraum tej mos kaum xwb thiab ua cas yuav txaj muag rau lub zej lub zos luaj li. Thiab tsis tas li ntawd los luag ntiaj tog qaum pem los luag yeej hais tias ub, tus ntxhais ntawd mas yav tag los mas nws tham hluas nraug coob leej coob tus heev. Es tam sim no ces muaj tej plab niag tsaub loj loj pom pom li ntawd es ntshe twb yuav txog lub caij los mus yug lawm thiab lauj. Luag zej zog hais li ntawd thiab ces ua rau Neeb txaj muag kawg nkaus. Ces muaj ib hnub ces Neeb cia li xyov xav nws xav li cas no lauj, ces nws cia li mus dai tuag rau puag tim ib txoj kev uas lawv tab tom, txoj kev no mas yog tab tom yog txoj kev luaj tshiab es lawv tho tshiab, rau qhov tias muaj ib txoj no mas nce roob rau puag saud ces rov qab tshuv los mus rau puag tom dawm. Ces lawv txawm tho ib txoj tav toj puag nram no mus tshwm rau puag tim dawm thiab xwb. Ces txoj kev tav toj ntawd mus no ces ho yog ib txoj uas mus ces ho tsis tshua ntxhab heev thiab tsis tshua nce toj, tab sis lawv nyuam qhuav tho tau tshiab tau tsis ntev, es lawv nyuam qhuav khawb txoj kev ntawd sawv daws nyuam qhuav taug taug nyuam qhuav du zog xwb. Tab sis nyob kiag rau ntawm qaum kev ces txawm muaj ib tsob ntoo, muaj ib tug cag ntoo zoo dau dauv los. Ces ua cas hnub ntawd cov neeg mus liaj mus teb, ces lawv mus txog puag tom kev ua cas ub, cia li pom Neeb mus dai tuag tib tug zoo li cas ntawm qaum kev ntawm txoj kev uas lawv khawb tshiab ntawd. Ces ub, twb dai tuag tib tug mas ntshe hlua muab zawm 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 mas nplaig mas tawm ntev ib nyuag ya rau nraum no, ho zoo li nws muab nws tus nplaig tom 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 mas tib tug nplaig mas o o loj loj puv nkaus lub niag qhov ncauj lawm xwb. Tib tug qhov ncauj mas ntxob qev tuaj lawm xwb ntag. Ces thaum no ces lawv thiaj li mam li muab xov los mus rau puag tom tsev puag tom no ces lawv mam mus saib ces ub, yog lawv niag ntxhais neeb ntawd tiag lauj. Ces lawv thiaj li muab coj los mus ua dab ua qhua no na, rau qhov tias nws ho tsis tau hla ib rog mus tom ntej thiab ces niam thiab txiv cia li muab coj los ua dab ua qhua rau hauv tsev ces lawv muab nws coj los mus pam tau ob nyuag hmo. Ces txog hnub yuav mus faus ces lawv thiaj li ntiav kiag ib tug kwv tij Hmoob Yaj phais nws lub plab no. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li muab lub plab ntawd phais kiag ces muab tus me nyuam thau los, ces muab tus me nyuam khawb kiag lub qhov faus kiag rau ntawm ib sab, ho muab kiag uas tus ntxhais lub npe hu Neeb ntawd faus kiag tag nrho. Ces nyob rau hmo uas lawv faus tag nrho uas hmo tshiab tshiab ib ob hmo ntawd mas aub mas tom tom tag kev nkaus tau ua nqaj ua nqug rau ub rau no li. Ces nyob li ntawm Neeb thiab nyob li ntawm uas Npis nkawd no mas, nkawd ho yog ob tug nkauj nraug uas ib leeg nyob ib lub zos tab sis kuj nyob ib nyuag qho tsis tshua deb heev, mus thaj tsam li ntawm peb plaub caug nas this los yog li ib nyuag xuab moos xwb ces yeej txog lawm thiab. Ces aub mas tom tom tag kev nkaus li. Ces ua li cas lub sij hawm thaum ntawd ces Npis twb yeej mus kho Neeb tag lawm, ces yeej paub ntsoov hais tias Neeb dai tuag lawm thiab. Tab sis mas Npis yeej ntshai ces Npis yeej tsis mus koom lawv lub ntees tuag ntawd. Tab sis mas ua li cas nyob muaj ib hmos uas yog tau li peb plaub hmos tom qab thaum uas lawv muab Neeb coj mus faus tag ntawd xwb, ces ua cas Neeb cia li los ua ib tug npau suav rau Npis no na. Cia li los hais rau Npis tias, Npis, kuv twb muaj koj ib tug me nyuam lawm, tab sis ua li cas koj yuav tsis kam lees yuav kuv, es koj ho yuav muab kuv tso pov tseg es koj ho mus yuav koj ib tug los nrog koj ua neej. Mas yog li no mas kuv muaj ib plab me nyuam los kuv txaj txaj muag rau lub teb lub chaw, es zaum no tej zaum ntshe kuv yuav los coj koj mus ua tus me nyuam no txiv ntag na, mus nrog kuv hlub tus me nyuam ntawd na. Ces los ces tib tug kuj tseem ua zoo li thaum tseem ua neej nyob no tab sis mas los hais li ntawd rau Npis no lauj. Ces ub, Npis tsim dheev los ces Npis tias, Ua, niag ntawd twb tuag lawm ua cas tseem los hais li ntawd rau kuv thiab lauj? Ces yeej ua rau Npis ces tsis tau luag li. Ces pw kauv pam zoo zoo xwb ces kaj ntug tag kis ces Npis thiaj li tham qhia rau Npis niam thiab Npis txiv tias, Ub, ua cas kuv cia li lam ua npau suav hais tias lawv niag ntxhais Neeb uas peb mus kho ntawd los ua ib tug npau suav rau kuv tias nws yuav los coj kuv mus nrog nws tu nws tus me nyuam. Tab sis tiag tiag tus me nyuam ntawd tej zaum yuav tsis yog kuv tus na, yog kuv tus no yeej tsis loj thiab yeej tsis muaj sai npaum li ntawd. Ces yog li no ces thaum no ces Npis niam thiab Npis txiv kuj xav tias nyaj tsuas yog ua npau suav thiab xwb. Ua li cas tau kiag ob peb hnub tom qab no xwb cas Npis cia li mob mob lawm no na. Npis cia li mob mob cia li si si dab dab ntseg tag kev nkaus. Ces thaum no ces Npis txiv thiaj li hais rau Npis niam tias, Ub, yog zoo li no lawm no mas ntshe yuav tau mus nrhiav thaj neeb tuaj saib Npis na. Ces lawv thiaj li nrhiav thaj neeb tuaj. Ces thaum no ces Npis twb yeej sab sab thiab yeej qaug qaug zog tas zog lawm, yeej tsis muaj zog li lawm, yeej tsuas yog sawv ncig ntawm tej thiab rov qab los pw xwb, tib tug me daj ntseg li. Ces lawv ua neeb tag ces lawv thiaj tias, Ub, muaj ib lub pob ntoos mas zoo li pheej los kauj tas zog na, pheej los kauj tas zog mas yuav tau ua ib thaj neeb kom hnyav. Ces nyob rau zaum ntawd ces lawv kuj tau ua ib thaj neeb hnyav kawg. Ces nyob li ntawm tus txiv ntxawm Txooj Sawm ntawd ces nws twb tau mus koom lawv lub rooj mov. Ces lawv pom Npis ces Npis yeej zaum tej tug nyuag phaab ai nraum tej nyuag ntug qhov rooj, tib tug nyuag nkaws nkaws coj dab ces dai vias ho coj dab ces lov nis lov nom tej phab ntsa xwb, yeej tsis nquag li. Ces yog li no ces ub, lawv ua neeb tag tau tsis ntev ntawd ces zoo li Npis twb ntsib kev noj qab nyob zoo, twb twb tsis ua npau suav dab tsi li cas lawm. Ua li cas tau li ib nyuag lub hli tom ntej ntawd xwb, ces ua li cas cia li rov qab ua npau suav hais tias pheej pom tus ntxhais neeb ntawd heev tag kev nkaus li. Ces thaum no ces zoo li rov qab ua rau Npis rov qab mob dua ib zaug ntxiv thiab lauj. Cia li rov qab mob li qub dua lawm thiab ntag. Cia li daj daj ntseg, cia li tsis nquag, noj tsis tau mov li, kom mob qhov twg zoo li kuj tsis mob, tab sis mas pheej daj daj ntseg ho pheej tsis qab los noj mov li. Luag tej noj mov los pheej tias tsis xav noj, pheej nyob tib tug nyuag daj daj ntseg tag kev nkaus. Ces thaum no ces lawv thiaj li hais tias, yog ua li no mas yuav tsis tau na, twb ua ib thaj neeb ntawd tas lawm tab sis mas xyov yog ua li cas, cas zoo li tsis raws lus li thiab. Ces cia ua li no muab Npis nkawd ib niam txiv no daws npe tshiab xav no ces tom qab ntawd ces lawv thiaj li muab Npis hloov dua npe no na, thiaj muab Npis hloov dua npe, ces thiaj muab tis ib lub npe hu ua Tswb no. Ces lawv thiaj li muab Npis daws dua npe tshiab muab hu ua Tswb no ces tom qab thaum uas lawv muab Npis daws npe tshiab tag ntawd, ces zoo li thiaj li tseg ncua qhov uas pheej ua npau suav pom tus ntxhais uas lub npe hu Neeb ntawd, thiab tau tsis ntev tom qab kiag thaum uas lawv nyuam qhuav daws Npis lub npe tshiab ntawd tag nrho tsis ntev xwb, ces lawv tog uas niam txiv uas yog Neeb niam thiab Neeb txiv lawv, lawv kuj muab lawv tus ntxhais no tso plig lawm thiab. Es thiaj li nyob li ntawm Npis ces Npis thiaj li ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ces tom qab no ces nkawd twb muaj ob tug me nyuam, ces txiv ntxawm Txooj Sawm thiab lawv cia li sib ncaim hauv lub zos hauv los mus lawm. Ces tsis paub hais tias xyov yog Npis ho mus nyob rau qhov twg rau qhov twg lawm. Es yog li ntawd ib tsoom mloog, kuv tsuas muab zaj no tham luv luv los mus tso tseg li no xwb. Es vam thiab cia siab tias thaum peb sawv daws mloog tag lawm los kom txhua tus tsuas ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li ho mus sib ntsib dua zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.